Dio porco. Ok. Quante tubature. After Sam died, my mom and Edie got really close. They both lost a lot. Penso che Sam, da quel che ho capito, no, non mi ricordo chi era. Forse era il padre di mia madre, cioè mio nonno. È il marito di Eddie. Chi lo sa. Comunque, Dawn, come si vuole chiamare? Allora, Gregory. Questo è vissuto un anno. Che c'entra il divorzio? Ah no, vedi. Ma me lo fai leggere, ma Cristo Dio. Ok. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Io mi dissocio. I think he saw things the rest of us don't. La papera gialla. Ok. Ma sta vasca per una prigione, quanto è alta? Ok. Ma c'è poteri questo? Va bene. Vale. Hand over, Gregory. Che è? Sweetie. Ah, io mo esco e succede qualcosa. Hello? No, no. Sam, I told you I don't want to talk right now. Qua? I wonder what he saw. What his world was like. Ma? Ma che ma questo non l'ho preso. Questo c'è poteri, So sembra. much of Calvin, Vai, va, un bagnetto di gruppo. lost in his imagination. Vai, va. Whatever it was, he saw. Ah, ho capito. It sure made him happy. Ah. No. Ok, ma io un presentimento ce l'ho su come possa essere morto Gregory. Siamo in acqua, quindi... What the fuck? Però mi sta facendo, ragazzi, non posso I know how negarlo. silly it sounds. Che è successo? That I worried about a baby being too happy. Era un po' matto, eh? But I could feel him slipping away. Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Oddio? Quindi? Che è successo? I hadn't called that night. Che è successo? Damn it. Hold on, I don't want Gregory to hear this. No. I wish he could have told us Lo sapevo. Lo sapevo. about the world he saw. Lo sapevo. Lo sapevo. Lo sapevo. Dave, there's so much I don't understand Mamma mia, brutto. about Gregory. Madonna mia, ma figa, bruttissimo. Peccato, ragazzi, peccato veramente. But I know what happened wasn't your fault. Ma è bruttissimo, eh. Questo va detto. I'm sure he's happy. No. I think he'd be happy too. Bruttissimo, Good ragazzi. luck, Kay. Molto triste. Love, Sam. Molto triste. Madonna mia, molto, molto triste. Molto. Madonna mia.
Questa è la più triste, eh. Certo, tutte molto toccanti, per carità. Ce ne mancano 3. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet. A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Non My ha tutti father i never torti. hit us kids, Vai. at least not very hard. Before the Beh, day non my troppo lawyer forte. said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Vai, elicottero, qua, elicottero. Ci siamo presi tutte le parole. Le ho rubate. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up Okay. the storm inside his heart. Ma ragazzi, io non so che dire. I tried to talk him out of it, but though he Okay. never met her, we don't need a stepmom were the words that I remember. Ok. Ecco, marito e moglie. I kinda like a girl like you. Non so. Ora stanno marito e moglie, dove siete? Boh. Aspettate. Oh, non ho capito, credo. Credo di non aver capito. Cosa devo fare? Ah, qui c'è altra roba. Vediamo. Un totem. Ok, che dice qua? When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Va. In che senso? The wind picked up and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Tempesta. Tempesta. E ovviamente chi è che ci schioppa? Rain Questo che came down rimane in fuori. buckets then, but no one seemed afraid that nature Piove a would destroy catinelle. the tent our dad had crudely made. Ma più che altro non lo sta distruggendo la natura, il tendone lo sto distruggendo io. Madonna, guarda qua. Bello che si sta portando pure la Thunder maronna sounded appresso. much too close and Ma full non of me. angry power. But all my father said to this was, make the music Okay. louder. Vai, va. Sì, ma tanto c'è schioppa, allora ci schioppo io. Vorrei. Ah, e invece no, ci sono schioppati loro. Ah no, pure io. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone. Just Okay. you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Until we found you. Minchia ragazzi, ma è maledetta sta famiglia, altro che non è maledetta. O per carità sono storie tutte inventate dalla madre, il che è possibile pure, eh. She never talked about it. Oppure Mom non lo told so. me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Ok, comunque, ne mancano 2. Lewis e Milton. Lewis è nostro fratello, poi chi lo sa. Vediamo qua che c'è. My mom moved up to the loft after her brothers died. Ok. Che sage. At the time, it was as far away as she could get. Ok, vediamo un po'. Qui che c'è? She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Casa a Calcutta, Calcutta indiana ovviamente. Ah, tuo padre Sanjay. Geografia, matematica e India. Tutto bene. Lewis was born a year later.
Ok, Lewis è suo fratello, sì. Comunque, stavo dicendo, sua madre quindi è When my dad diventata died, insegnante di I don't inglese. think Mom knew where else to go. Madonna mia, ragazzi, comunque io I'm sure ripeto, Edie was sono happy to have her ossicciati back. proprio. Sono ossicciati. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Ok, attenzione. Ecco, vedete quanto era alta la casa? Per farvi capire, no? Bene, molto sicure queste scale. Devo metterlo. Vai. Qui c'è. Chi c'era? Lewis's room smelled very, Oh, assenza di very Lewis. familiar. Allora, That part of him lived on. giocava a play, eh? Oh, Lewis and nelle. I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly Eh, bad at them. He died a lot. ehi. No, questo è un goat. Sì, ma secondo me Lewis è vivo, non lo so. Penso di sì. Uno tra Lewis e Milton, Dear sì. Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. He kept working at the cannery. But he withdrew part of himself. In our Dai. sessions, I saw the Ah, same no. behavior. His mind began to... Ovviamente cominciò a... Beh? Che? Dove fa? wander. Ma che giallo? Oddio. What the fuck? I asked him to describe it. Sembra un He videogioco. said he started small, imagining a labyrinth. He'd feel Sì, his però way che si about. esce avanti. A me buttassi pesci, se no. Sto prendendo niente, devo muovere due cose contemporaneamente. Then something moved. Bats Batman. and toads. Oh, ma che? Ah, il scorto di And dinosauro. things that have not names. He knew it was all in his head. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. Non sto capendo molto. But he found something more. Trovo qualcos'altro, chissà. I worried about him then. Daydreaming at the cannery. In effetti non è molto normale la cosa. I spoke with his boss. But he Ok? said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Concentrato non proprio. Sto Like a pensando whole qua. new Lewis. So I let Pesce him in go mano. on. Vabbè. I even encouraged him. Va bene. It seemed very promising at first. Ma He told me he'd made a new friend. grande cane. Ok. On the edge of a city he named Lewis Topi. Però questo si Built sta the city sognando up pesce, slowly, va bene. brick by brick. Then he made musicians. Brava Marò.
Buongiorno. and songs for them to play. Ok. Sembra un re. He talked about starting a band, Sì, sì, sì. and he was always humming something. Ti chiari qualcosa sottovoce. Ed è qui che nacque Maneskin. Every day his imagination grew stronger. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then Ma one day dove it sono struck andato a him mettere? Dove mi sono andato a mettere? that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination, so he could do whatever he wished. He held an election for mayor. Ma And non he lo era won. già. Vabbè, non è che c'è molta concorrenza. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. He'd conquer a city, then immediately push on. New Louisville. New Louisville. Ma che cazzo. Questa come si chiama? Louisville 2. St. Louis. Vabbè. He started drifting away from our reality. Minneapolis. Napoli. Until one day he forgot to go home from the cannery. Ok? Even as his mother pleaded with him, part of Louis kept sailing on. Mi sta impazzendo. No, ma Lewis è morto, mi sa, allora. In Louisburg, he heard rumors of a Vabbè. Bellissima regina facciamo, yeah. handsome queen. Sì, ma che me lo fa scegliere a me? Boh, vabbè. Sono scioccato, ragazzi, ecco perché non parlo. Mi sta intrigando. The queen was on her own quest Ok, for cerca di arcobaleni. radiant rainbows. Boh. He followed the sound of her electric così. sitar. Boh. Pam param param pam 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 param param pam pam. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Even then, his logic remained sound. Vai, va. Sto avendo proprio un guazzo sti pesci He knew the annanzi. world was all in his imagination. Sì, ma infatti, come vedete, la sua immaginazione, questo giochino, ha preso totalmente parte della realtà. Infatti noi non vediamo was più so il proud of having created it. conservificio, ma vediamo solo i pesci. Vedete, non In vediamo his più own eyes, nemmeno la he'd lama become che taglia i something pesci, greater than a niente. king. La Madonna, un dio. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Louis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Beh, comunque, in tutto ciò si sveglia tutto sudato, ecco. Molto semplicemente. My imagination is as real as my body, he told me. Beh, oddio. Ecco, sono il re.
Vi faccio un regalo. It was hard to argue with him. Vabbè. Oi. Conservitrice ancora? Mi sa di sì. Che sbocco, mamma mia, sbocco. He began to forget the Guarda world là. we know. In che senso ma vengono I think it liberati? pained him to remember Lewis, the cannery worker. Vabbè, ricordare, mo. Oddio. Mo non è che l'immaginazione ricorda la realtà. La realtà che ricorda l'immaginazione. Comunque. He began to despise the man with a royal contempt. Trimo. Ah, è lui. È lui stesso. I still thought I Va could bene. save him. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Ma including the lei si wise impalla. Catacomb who'd insisted on advising him. Vabbè, comunque facciamo partire l'inno della Roma. Roma, Roma, Roma. His queen Cuore waited, sta holding his città. crown. Oh, è bello. Unico grande amore di tanta e There was tanta only one thing left to gente do. che fai sospirare. Bestemmiare, era rimasto solo bestemmiare, madonna. Ma Bend down his head. no, è una ghigliottina. No. Wow. And the Madonna. rest I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind Wow. man who will be missed by all of us who knew him. Unico grande amore di tanta e tanta My brother gente was really cool. che hai fatto I wish you could have met innamorare. him. Sì, ma Milton?